Kesorkar Meghalaya kalawan ra ya ke Chief Minister Regional Transport Scheme CMRTS. Kasien jam trekam ke bayadai bagi bos ki bayat keleng ban penyosok ya ki block headquarter bat ki headquarter jang ki district ha keleng ke jela Meghalaya. Ban pinduna ya ke dorbai kali bat ban pensuk ya ke let kawan jang ki padba. Hatu, pidan jingmut ban long try na pinyat ya ke bos padba lingba ke Chief Minister Regional Transport Scheme pila ban apply ya ke CMRTS da ka tu kat niatli ki sien jam ki basuk. Let ya ke Meghalaya One Portal. Nyon ha ke scheme la ne services. Thok ya ke kerteng jang ke scheme. Hadin kata nyon ha ke scheme card ban apply. Lakin tu ki nang apply ban pinbiang ya baro ki kot ki bayadai na ke benta ke te ke scheme. Ladap hila long lupa ki dukhat bala register ha ke Meghalaya One Portal. Nyon bed ha ke login. Ladap himpa register, nyon ha ke register. Bat shna ya ke account jong pi ha ke Meghalaya One Portal. Onda hila register, log in the mobile number jong pi, bat pindap ya ki jingdon kam ringkat bat ki kot ki badai. Hadin bap hila register ha ke Meghalaya One Portal, hila ban submit ya ki application jong pi ban pin shisha. But on dalam menjurya ka, pila ban yo jingi rap na ka sorkar, ka bakin thup ya ka jingi rap ban siu, lan ya ka down payment, ka jingi rap ha ka loan, EMI incentive, training, but jingi rap ha ka jing pinya ya ki kam. Ladap hilong inong syong shnong mapura jong ka Meghalaya, but kwa ban don benta ringkat ba ka jing roy jing kiyo jong ka jila. Ka CMRTS, ka de ka lad ya pi ban kantiyo ya ka Meghalaya. Na ka benta ki jing tip pa kampanya, let me siya ka District Transport Office kapadon ha janjong pi.